Untuk makanan selanjutnya, kalian bisa request komen di bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Batagor.